Bonjour. Alors, on va parler maintenant de système asymétrique. Donc, l'autre fois, on a parlé de système symétrique, etc. Donc, on a expliqué les points forts de ce type de système. Donc, aujourd'hui, on va parler du système asymétrique. Donc, petit rappel rapidement. Donc, on a dit que chaque élément sonore كيدوز, c'est-à-dire chaque passage d'électricité, إلا أنه تيدور به ce qu'on appelle qui crée autour de lui un champ magnétique, d'accord, اللي كيكون في واحد الحجم comme ça. Donc on va parler d'un champ magnétique, voilà. ملي كيتلاقاو deux champs magnétiques, bien sûr, ici on a parlé de champ d'intersection, l'intersection des champs. On a dit que هنا فين كطرا la migration, donc من le plus faible le plus fort, من le plus fort le plus faible. Donc هنا هضرنا في l'autre séance على les systèmes symétriques, comment ça se passe, etc. Alors aujourd'hui, غنحاولوا نهضر لكم على les systèmes asymétriques. C'est quoi les systèmes asymétriques? Les systèmes asymétriques, ce sont des systèmes اللي تيكونوا فيهم juste deux points. Voilà. Donc la masse et le point chaud. C'est-à-dire ما كاينش le point froid. Donc la masse existe toujours. D'accord? Donc la masse existe toujours, juste parce que c'est un élément qui permet de, comme on a expliqué, d'évacuer une surcharge اللي كتكون على واحد le système d'électricité. هو اللي عطينا l'autre fois l'exemple العماره ملي كيكون فيها la terre، كيفاش العماره العاليه كيكون فيها داك العود الحديد اللي هو اللي كيشد البرق وكيدوزو automatiquement vers واحد العود اللي مغروس، الحديد اللي مغروس في الارض باش كيشتتها في الارض. وداك العود الحديد هو اللي متصله به le point de la masse اللي عندنا l'électricité في الدار. Bon, بزاف ديال الديور القدام ما كانش فيهم هاد les systèmes, mais maintenant كلشي ولا كيديروا في les systèmes جداد. Mais في le côté industriel, obligatoirement d'avoir le système de masse. Donc هنا شنو كيبقى عندي؟ Donc la masse كتمشي، اذا le son كيولي عندي غير يعني في حاجه وحده، ما عنديش la redondance. C'est pas comme le système symétrique. Le système symétrique, on a dit عندي la masse, point chaud, point froid, donc le son كيكون عندي redoublant في ال point chaud، في ال point froid. Donc ملي كيضيع شي واحد كيقدر نلقاه في l'autre côté. Le truc اللي je peux pas le voir au niveau ديال l'asymétrique, tout simplement parce que l'asymétrique عندي la masse, la pôle charge، وعندي le point chaud, donc الصوت كيمشي. عاد la résistance ديالو ne dépasse pas 75 ohms, c'est-à-dire il est hyper faible. C'est pour ça هاد les connecteurs ما كنلقاوهمش sont le type de connectivité اللي on dit ça, c'est pour le grand public. هما اللي كنلقاوهم par exemple في داك الخيط الاحمر، نشوفوه بلاتي، سمحوا لي. Donc غنشوفو مثلا هذا اللي كيتعاملوا معاه كاملين. ديما في ال RCA كتبوا connecteur، الا درتو غير ال RCA غادي تخرج لكم الراجا. Donc هادو هما اللي كنتعامل معاهم انا، كنا تعاملنا معاهم، اللي هما هاد ce qu'on هاد le trio. Donc هاد le trio ديال الاحمر، الابيض والصفر, d'accord? هاد le trio ديال الاحمر والابيض والصفر. Donc هاد le trio شنو كيطرا ليهم؟ جوج ديال ال audio left و right، واحد ديال l'image. هاد le câble ne doit pas dépasser 4 mètres, d'accord? La résistance ديالو, il est hyper faible، ما كيقدر، عنده غير passage واحد، donc ما يقدرش، عنده غير élément واحد اللي كيدوز. C'est pas comme c'est pas comme symétrique. Donc. ما خصوش dépasser 4 mètres. C'est pour ça on l'utilise pour, on dit pas l'amateur, mais on dit le grand public. Donc هادو اللي كنديرو حنايا. بغيت نوريكم واحد القضيه، كانت واحد l'image كدور، je me rappelle، فيها بيتهوفن، ياك؟ فيها ستيفي وندر، ياك؟ وفيها فان غوخ، d'accord؟ نشرح لكم. ستيفي وندر كان عمى، d'accord؟ ستيفي وندر كان عمى. Donc رجعوا لهادي، on a dit que ستيفي وندر كان عمى، بيتهوفن كان صمك، ياك؟ كيسمعش، و فان غوخ، histoire، المهم حاولوا تقراو عليها، c'est très important pour l'art، كان قاطع ودن، كيسمع غير بودن، voilà. وهنا عندنا في الثلاثه، écoute، الصفر c'est pour la vidéo، ركزوا معايا الله يهديكم، الصفر pour la vidéo، الابيض والحمر pour left وال right. شوف هادشي نشرح لكم، هادشي راه كان تحط في oral، عطاو التصويره اللي غنوريكم، حطوها في oral في concours ديال l'audiovisuel en général، حطوا لهم هاد التصويره هادي، وهاد التصويره faut l'expliquer. Donc انا عندي الصفر هو la vidéo، الابيض left والاحمر right. مزيان. Si vous remarquez، ما كاينينش عندهم ثلاثه. فان غوخ عنده الصفر والاحمر، يعني عنده left plus vidéo. بيتهوفن عنده غير الفيديو. ستيفن وندر عنده left و right. Quand on dit فان غوخ كان قاطع ودن، donc كيسمع غير بودن وحده. اذا شنو بقى ليه؟ بقات له la vidéo plus ال left، كيسمع بالودن اليمنيه. بيتهوفن كان صمك، اذا ما عنده لا left لا right، محيدينهم ليهم، عنده غير الصفر، c'est la vidéo. ستيفن وندر كان عمى، aveugle، donc ما كيسمع، ما كيشوفش، donc automatiquement حيدنا له الصفر اللي هو la vidéo، بقات عنده left و right. هذا ما طيحش لكم على البال، وهذه راه تحطات في concours في oral ديال l'audiovisuel، حطوا لهم هاد الصوره وقال لهم expliquez هاد الصوره. Donc ce sont des trucs vraiment اللي بساط وما تردش ليهم البال حتى كتلقى راسك في هادي. Donc هادي هي هاد le système اللي هضرنا عليه، asymétrique، donc système اللي هو pour le grand public et cetera. Les types de connecteurs اللي غادي نلقاو بهاد le système هما les connecteurs genre quand on dit غنلقاهم في ال RCA، غنلقاهم في ال jack، donc الاشياء اللي كنتعاملوا معاهم بزاف. Donc هاد les connecteurs، الله يخليكم، donc c'est dédié pour le grand public et c'est pas pour les professionnels. Donc il est faible وما la résistance ديالهم faible وكتقطع، doit pas dépasser 4 mètres. Donc عافاكم قراو شويه على هاد les asymétriques. غادي نحاول ندير معاكم des vidéos، des conférences live، ونعاود نناقش معاكم. الله يخليكم، راه ولا عندي معاكم مشكل، انا كنتقاتل باش نحط في مجهود ونكتب ال cours هذا باش تشوفوه، باش منين نجي نشرح معاكم في ال vidéoconférence نعرفوا de quoi s'agit-il، de quoi je parle. نشرح لكم، نعاود معاكم ونشرح لكم غير les problèmes و les complexités اللي ما فهمتوهمش، ماشي بنادم ما شافش ال cours complètement كيجي يقول لك لا هادي. Donc الله يرحم لكم الوالدين، عاونونا وعاونوا روسكم. Donc comme d'habitude، si vous avez des questions، n'hésitez pas، je suis là. Donc n'importe quel problème، la problématique نحلوها ان شاء الله. Donc la séance prochaine غادي نهضر لكم على les connecteurs RCA، كيفاش كيتخدموا في le cours ديالهم et cetera. ومن بعد غنهضر لكم على ال RCA، donc نهضروا على les jacks ديالهم. Jack عنده particularité parce que le jack هو ال seul connecteur اللي كنهضروا فيه on permet de dire connecteur stéréo ولا mono. Donc الله يخليكم حاولوا تشوفوا لي هادشي، c'est très très important من بعد، لان غادي يهمونا في كاع les connectivités اللي غادي نحاولوا نديرو من بعد. Donc comme d'habitude، si vous avez des questions، n'hésitez pas، je suis là. قراو على les types de connecteurs اللي عندكم، c'est très important تفهموا. الا فهمتوا هاد la philosophie les connecteurs، هاد ما عندهاش علاقه غير بالصوت. C'est vrai qu'on parle de RCA et cetera، هذا le son، ولكن هضرنا la philosophie les connecteurs في les interfaces. راه c'est très important même pour l'image، حيت l'image ماشي هي الكاميرا بوحدها، mais même les installations, la connectivité ديالك et cetera. Donc si vous avez des questions, n'hésitez pas, on reste en contact.